Kita sedang buka sebelah kiri punya, tapi sebelah kiri ni tidak semudah lah. Ni jam sudah. Tok tok sana tu. Kejap, saya pi pinjam tok tok. Okey, special tour sudah sampai. Kita tengok macam mana. Oh, dia punya panas pukul 1. Itu jack 15 ringgit satu ah. Jack. Nanti taruh grease dia lah. Mau ada special tool juga ni. Ni yang tagar tu. Sebelah sana ni tagar kan? Maksudnya ni sudah masuk air. Masuk air. Nah, mari. Sana sudah ada. Sana sudah. Masuk sini. Okey. Ini yang saya suka, satu unit kerja. Okey.